Azul uma, azul ultma. Deg lectab iqedsen, lectab n Mujana, da neqqar i Sidna Ɛisa da isella i tɣuri n midden ittumerraten, aha itnehḍa deg-sen. Raɛa ma i d-ijran i yiwet n taǧǧalt, ɛjayen 2000 useggas ayad. S asekka-nnes, iddu Sidna Ɛisa netta d imeḥḍaren-nnes ɣer yiwet n temdint isem-nnes Nayin. Ṭṭfaren-t cigan n midden. Netta iǧǧawren ɣer teggurt n temdint, da ihan midden usin da s-bedren yan urba igan aferḍi ɣer mays, tili yemmut-at urgaz. Munen dagg-it cigan n midden zeg temdint. Netta yanna-d Sidna Ɛisa, tessenɣi deg tasa, da yenna-yas: "Ad ur ttru ca." Aha ittuji ɣer asebder, yaẓ-d ɣir-s, da ibeddin winna t-usinin. Da yenna-yas i urba-nna yemmuten: "Ay aɛerrim, da c-ttiniɣ, kker." Aha iggiwer umettin isfal, ar isawal i midden, aha irar timays. Da ggden midden kul, ḥemden i Ṛebbi ar ttinin: "Ha-t-in yuzen-ax-d Ṛebbi yan nnbi axatar, aha icti d midden-nnes." Day isaqqa unɣmis-ad xef Sidna Ɛisa deg tmazirt n Ayt Yahuda kul, tmizar n llanin tanila-nnes. Kkren imeḥḍaren n Sidna Yeḥya, qisen-as ayenna iga Sidna Ɛisa kul. Day iɣer-d i sin zik-sen, yazen-ten ɣer Sidna Ɛisa ḥma ad t-seqsan: "I tceggint-in ay d-iga Lmasiḥ-nna da nettɛayan ad d-iddu, ma da nɛayen ca n yukkeḍnin?" Ddun imeḥḍaren n Sidna Yeḥya sin ɣer Sidna Ɛisa, nnan-as: "Ha-t-in yuzen-ax-d ɣur-c Sidna Yeḥya, nna da itebbẓen, ad c-nseqsa: I tceggint-in ay d-igan Lmasiḥ-nna da nettɛayan ad d-iddu, ma da nɛayen ca n yukkeḍnin?" Day luqt-nna s ixef-nnes, ijjuji Sidna Ɛisa cigan n winna yaxca deg ṣṣwaḥat-nsen, issufeɣ aǧnun zeg winna gellan, irar-d iẓri i cigan n iderɣalen. Day inna-yasen Sidna Ɛisa i imeḥḍaren n Sidna Yeḥya: "Dduyat ɣer Yeḥya, tqisem-as ayenna tannayem d uyenna mi tsellim. Han iderɣal da ttannayen, d iḥizan da tteddun, d winna yečča lberṣ da ttejjin, d iderḍar da ttsellan, d imettin da ttidiren, d imeẓlaḍ da sɣaden i yineɣmisen ẓilnin xef Ṛebbi." Ay aɛrit n wenna ur idigi icekkan. Aytma d yessetma, iẓil ad tissinem is Mujana da ken-ittannay, aha ar ittiri ad itnehḍa deg-wen. Mca s-teɣram, ad awen-irar. Ad ken-iɛawen Mujana.